Simon al vignì a savê che Trifon al veve dât dongje un gran esercit par plombâ te tiere de Gjudee e fiscâle. Viodint che il popul al jere scaturît e plen di pôre, al lè in Gjerusalem e al clamà dongje il popul, ur fasè coragjo e ur disè: O savês benon ce che jo e i miei fradis e le cjase di mo pari a vin fate pes leçs e pal santuari e par li vueris e lis vitis che o vin fatis. Par cheste cause a son muarts i miei fradis, ducj par cause di Israel, e o soi restât dome jo. Po ben, no sparagnarai le mê vite denant di nissune tribulazion, parcè che jo no soi miôr dai miei fradis, che anzit o difindarai il gno popul e i santuaris, e li vuestri feminis e i vuestri fruts, parcè che ducj i forescj, sburtâts de lôr rasse, e àn fate traine par svinidrînus. Sintint chistis peraulis, il spirit dal popul si infogà, e i rispuinderin berlant a grande vôs: Tu, tu sês il nestri sorestant, tal puest di Gjude e di Gjonate to fradi. Combat le nestre bataie, e o fasarìn dut ce che tu disarâs. Alore lui al clamò dongje ducj chei che a jerin in stât di combati, e al spesseà a finî lis muris di Gjerusalem, rinfuarçantlis dulintor. Po al mandà Gjonate, fi di Asalon, cuntun bon esercit a Jope, al fasè scjampâ dute le int e si sistemà lui. Intant Trifon al partì di Tolemaide, cuntun grant esercit, par vignî in Gjudee, e al veve daûr si presonîr Gjonate. Simon si cjampà in Adide, in face de planure. Trifon al vignì a savê che Simon al veve cjapât il puest di so fradi Gjonate e che si prontave a fâi vuere. Alore al mandà mes cun cheste propueste: To fradi Gjonate lu tignìn par colpe dai bêçs che al veve di dâi al erari dal re pes incarichis che al à vudis. Par la cuâl mandinus 100 talents d'arint e doi dai siei fîs in ostagjo, par che no si meti cuintri di nô dopo che lu varìn liberât, e nô lu molarìn. Simon al capì che i fevelave cun falsetât, ma al mandà a cjoli istès l'arint e i fîs, par no lâ in rotis cul popul, che al varès dite: Al è muart parcè che no tu i âs mandât ni arint ni fîs. E cussì i mandà i 100 talents e i doi fîs, ma chel altri nol mantignì le peraule e nol liberà Gjonate. Dopo di vê cumbinadis chistis robis, Trifon si metè in marce par jentrâ te tiere e fiscâle, voltant pe strade di Adore. Ma Simon cul so esercit i tignive teste par dute là che al lave. Intant chei da Acre i vevin mandât mes a Trifon, sburtantlu a vignî di lôr pal desert e a mandâur mangjative. Trifon al fasè preparâ dute la sô cjavalarie par lâ, ma in chê gnot e capità une grande nevere e cussì, par colpe de nêf, nol podè lâ. Alore al gjavà il campament e al lè in Galad. Cuant che al rivà des bandis di Bascamè, al copà Gjonate e lu soterà. Po al partì di li e al tornò te sô tiere. Simon mandà a regonâ i vues di so fradi Gjonate e ju sepolì in Modin, citât dai siei vons. Dut Israel lu vaì cuntun gran lament e al fasè un corot su lui par une vore di dîs. Simon al alçà il tombâl dal pari e dai fradis e lu metè in ben viodude, cun pieris picadis di denant e di daûr. Po al tirà sù siet piramidis, une in face di chê altre, pal pari, pe mari e pai cuatri fradis. Lis contornà cun grandis colonis. Su lis colonis al fasè sculpî armis par lassâ une memorie eterne, e dongje des armis nâfs sculpidis, che a rivassin a viodilis ducj chei che a navigavin sul mâr. Chest al è sepulcri che al fasè in Modin e che al è ancjemò al dì di vuê.